Sha fundi wambo, eka we kurongoa, ukudjibaliya ndro marengweni, wotso djibaliya simple, uhamba ola mbubu, ola mndru wa dingoni. Kuna uparo ridhisha wandru piya. Eka we na faswaha ya urongoa, hau we udjibaliya ndro, we uvaya ndro, يقولون يرائي, ngwadjo hamba, yapvo, mndru ngudjivu, ngudjitino pvwapvwa, wola ngudjitino pvwapvwa, ila riya, ngwandzo adjonese, pvale mbaba wola ngwandzo adjonese ukaye mndru wa tengwe, pvale mbaba wola ngwandzo onese ukaye uva dagila, pvale mbaba wola ngwandzo onese ukaye uva djau, pvale mwanamshe wola ngwandzo onese ukaye ariye na dhahabu, yena fedha, ariye uva yandro, pvale mwanamshe wola ngwandzo onese ukaye uva djau, pvale ngwadjo hudeya, wambe ukana wena pvwapvwa, wena djau. Aya, Imamu Shafi ngwelezo tsena, ngwelezo tsena uka, وإن كنت لا تصلي. Eka we tsi mndru uswali, we kwandze dini, we kuzingare dini, we kuoneha ho msirini, we kuoneha harimwa mawaidha, we kuoneha harimwa ndrongoo za dini, يقولون, wo hudeya, wo hamba hindrini, wo hamba la djindru kafiri, wola teka swali, wola djindru bi, wola teka oneha harimwa ndrongoo za dini, ndrongoo za dini wola eka oneha, wata sitsoko marengweni kudja paro mona, we fa mndru yeka oneha, yeka oneha we fa mndru, harimwa ndrongoo za swala yeka oneha, harimwa ndrongoo za kheri yeka oneha, yaani ngwadjo hudeya mbe ukana weka oneha marengweni yeka dja harimwa ndrongoo za dini wotso henda. Haya, وإن كنت مصليا, eka we uswali, we uzingara dini, we uka harimwa mihadhara, na ndrongoo za dini, ngwadjo rudi wahudeye tsena, wambe ukana zila ndrabo, wola katswenda ha Mngu, wola katsufanya ha Mngu, wola ngwandzo onese wandru, wola ngena djau, pvale manenda wo pvala djau, pvala wola katswenda ishile mawaidha, wola ngwendo ha ndrongoo fulani, pvala wola katsuamba ndrongoo ha Mngu, wola ngwambo ha ndrongoo fulani, pvala wola le bwibwi la kadja pvaya ha Mngu, pvala habwa djau, pvale mwanamme wola kadja fanya djau, wole mana ya pvaya djau, pvala wola kadja kahishile darasa ila ha Mngu, wole mana kahishiya djau. Yaani, Imamu Shafi hamba kuno paro shinda uridhishe owanadamu, c'est impossible. Owangereza hamba impossible, impossible, impossible. Kudja zingara we mndru mwi, ngwadjo wona we kafiri, we kwandza dini. Huzingara zila ndrabo, ula unafiki, ngo neso, kutsidjidje, aya Latwif. We utimidi udaza, udeziwa mndru wa dingoni. We na faswaha, ashe ngudjo neso la pvwapvwa. E wanadamu wakenda hupvi bo watukufu. E wakenda hupvi bo watukufu. Yo nde mana mwaka unikwa o wasiya ukana mndru yatsiparo sha hitswani, ukakairi, ya do, mndru tsi hitswani uka ngwandzo radhi ya wanadamu. Non, non. Kapvatsi tsi mdzadze, tsi mbaba, tsi ndo, kuna paro shinda uridhishe wa uza piya, uridhishe wandzani waho piya, uridhishe wandru piya. Yaani, ustehi mdzadze waho, ustehi mbaba waho, ustehi wandru, wastehi namna ladhimu. Sha eka ngwandzo radhi, nde ya Mngu. Basi, sho wanadamu, kuno paro, kuno paro hundra radhi ya wanadamu piya, jamais. Yo nde mana pvoko apvasa mdjo kahandisa ye thème, na hwandisa ye thème, apvo tsikandza nimtrendezeni ye nukta iyo ka mratso fikiri kapvo, wandru piya ngwadjo uka radhi nawe, wake radhi, non, non, c'est très, non, non, kena uparo, gidjiri. Ayizo, yo nde mana pvoko tsika humnikani mna kiswa mtiti, c'est une petite histoire. Tsiparo mwambiyani yo kiswa iyo, katwa mdjo ndjia harimwa ye thème apvasa. Ye mna kiswa nandzawo nimnikeni yo apvasa ndjo ndjio harimwa ye thème yahangu, mna kiswa mtiti wo, ndo la mbaba. Mndru mbaba, il y a du mbaba. Il y a deux mbaba, yaani, c'est père comme ça. Yaani, mndru mbaba, c'est grand. Mndru mbaba, pvoko mndru mbaba wola, e mwana henda asome dini. Baanda henda asome dini, henda asome za Mungu, asome ndrongoo za dini hadja. E mwana wola ngwandzo yatowe, ngwandzo yatowe darasa. Basi pvo yandzo yatowe ze darasa, bahi, pvo yandzo yatowe ze darasa, mbaba hampara pvandzo. Ipvanu ngwandzo wambe, hamba ngwandzo ndo hara zambi, nambe zinkazirendo, azindjao, hamba, iyo tsi hazi nyangu. Iyo ngandzo udjipange udo recevoir, ngodjo fuliwa bwe, djipange ndro. Ba Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, o wakati Waraka ibn Nawfal yamwona, hamwambiya uka ngodjo udungwa, ngodjo udungwa ufuliwa bwe, hayina mndru yadja na ndrongoo hama ndizo, wandzo yambe ndrongoo za Mungu, yetso udhiwa, yetso tabishiwa, ngodjo tabishiwa. Iyo tsi ndrongoo mafitsi, iyo tsi ulamaele, iyo tsi unwanji, eka ngwandzo udo amba zinu kazikiri, wambiye mndru ka izo haramu, na eka tswandza rentsi, iyo c'est très difficile, iyo tsi ndrongoo nyangu. E mbaba ambiye mwana ahe uka, e bismillah, e ndzo. E ndzo, ndzo. E mwana hadungu, wola ngwandzo yatowe darasa, mbaba amsomese dunia. Tsiparo mbe hadisi yo mwandzo nirépéta pva, ngeni ndjio harimwa e thème ya pvasa. Basi wola mbaba, Ula mbaba, hende harenge mna mpundra. Ça veut dire, il a prendre c'est mpundra. Comment on va dire mpundra ? Les gens, ils vont dire, c'est pas cheval. Et c'est ânon ou âne. Je sais pas comment. C'est âne ou ânon. Hauka ngapvo wanashe watriyao harimwa ndrongoo wambwa ânon ho mbani. Ngapvo wanashe wa Komori, ngwatriyao mbe ndrongoo wambwa ânon ho mbani. Halafu kwatsu lamba hindru, hari ngwandzo wakene tumbo, ngwandzo wakene mba. Ngapvo wanashe wa Komori, hari kwatsu lamba hindru, ani, ngapvo Kiswahili, ngapvo yanambo âne, yani mna mpundra, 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 âne, tsi ânon, c'est âne, c'est pas ânon, e mana ânon, yo wanashe ngapvo wa Komori, wendo watriye, wendo ho lapitali, watriya ânon, hari yo, tsidji mna pvahanu mbani, halafu ye mba ngepvunguziwao ye degré, ye mba ngepvunguziwao, nde mba ngepvunguziwao ye mba yike mtiti, yatsido hula. Hari yatsidjo hula mba hindru. Ula wanashe wa Komori ndo wazifanya mndru ngondo hapvunguze mba, halafu hari mna mba hahe yake sawa na mna mwana mtiti. Yani, ngwandzo ye estomac, yani ye stomatique. Des stomatiques. Ye stomatique, ils vont de faire le ânon, c'est pas nous. On va comme nous. Ye Kiswahili ngaridjo timizi yahe mna mpundra, yahe âne, ngaridjo timizi. Sha mprofite yapvo yaho wanashe hatru wahe ze ânon, watriyao ze ânon. C'est petit, wanashe hatru watriyao ze ânon, wanashe hatru watriyao ze ânon. Niwambiye ukana pvanu, yani wandru wahe ze ânon, ngamdjitabisha ubure. Ngamdjitabisha ubure nyi wandru wahe ze ânon. Na mwisheni mwambiyeni, mdjitabishe bure, msidjitabishe bure. Wendo watriya hari mna estomac, ngwandzo kene mna stomatique. Halafu mna stomatique, wo mna estomac mtiti, mna stomatique. Nguko hama mna bébé, hama mna mwana mtiti. Halafu katsu lamba hindru, halafu katsu lamba hindru, ngutsola mna sambusa mdzima, asakura. Pvoke mna estomac, nge hama mna estomac mwana mtiti. Nge hama mna stomatique, ani mna, ani ngadjo amba tsi estomac, ani kwa kange mtiti stomatique, ani stomatique, ani nge kunge mtiti, stomatique, ani mna estomac mtiti, ani ngona stomatique, mna estomac mtiti, ani. Halafu ngondo hatriye mrendelo mbani, halafu kana mna stomatique. Halafu ye ngutsola mna ntruda mayele, basi pvala sakura, katsuandza lemba hindru tsena. Halafu ngondo ngwala ukatsuhula, halafu hari pvala ngwarende, pvala ngwandzo wahonde. Tu comprends ? Tu comprends ? D'accord ? Hari pvalo wanashe hatru, ngwandzo wahonde, yani, c'est bizarre. Ngwandzo wahonde, il faut maigrir, parce que ngwa wanene, halafu ngwandzo garder le taille, il faut le garder le taille, il faut le taille fine, ngwandzo ke taille fine, ngwandzo garder le taille, halafu ngondo ya hale, halafu eka hatriye mna stomatique, wola, mtiti wola, ukamba mna stomatique, eka sa hatriye mna astomatique wola ho mbani, nge mtiti katsu lamba hindru. Halafu ye nyama nge ledjeyao, yani hundjau, ngendo iledjeya, ye nyama yinu iledjeya, ika hama mndru koko, ye magozi ya ledjeya, ça veut dire les mangozi, je sais pas comment on va dire en français, les gozi, ça, les ngozi, ye magozi, c'est ça, comment on va dire, les magozi, halafu ye ngozi yinu nge ledjeyao, halafu ye mindru iledjeya ye ngozi, halafu hari dare djo lapitali, henda do tsunwa ze ngozi. Yendo ngozi ngendo ido tsunwa. Wala docteur Hasani kamre mna stomatique, wala katsu lamba hindru, halafu afanya le pot, ndendo kwamba le pot, halafu le pot, il faut faire comme ça. Iledjeya magozi, magozi comme ça, magozi mahu, mahu, mahu. Halafu comme ça, après, ngudjo rudi tsena, ende yado vurwa ye tsunwa. Tchu, tchu. Udjo rudi tsena ende yado vurwa ye tsunwa ngozi. Ye ngozi nge rudi tsunwa, ido tsunwa, ye rudi ye tondolwa. Ngonda tondolwa. Ngondo wa tondolwa, hama mbuzi itondolwao, hama mbuzi irendedjeo, ngonde saba, halafu nge ndo yado tondolwa, ye tondolwa. Kungu towe magozi, pvoko isa harende hale, le kumkuluchu. Hasa rende ya hama kumkuluchu, wodjo kumkuluchu. Ilo, na lile kwamba dje, odona, yani, idjavu, shasa shatolwe mahankaya, shabaki le djindru litsodisa, hasa rende hale kumkuluchu, hasa rende hale kumkuluchu, halafu ezo ngo kazitsina mbamvu, haledjeye magozi yala, le kumkuluchu, halafu ngondo andiso do tsunwa, ye tsunwa, ye tsunwa, ye tsunwa, eziungo hatsunwa, halafu tsena wenda tsunwa, ngondo arida vurwa, halafu hari pvala ngondo yalekeze ye, subhanallah, ezifuba zile, ntsina hamba mndru atsudjamba funda mba utshafu, hari ngondo yalekeze mabele, halafu ngondo wavuru, yani ngondo, docteur ndo wavuru, docteur, ngondo wavuru, le ngozi, halivuru, halisere, halisere, havuru hunu, halisere, havuru shefuba sere, havuru sena sere. Eba nanga mwendo ndahu, eba numrende, eba numrende, Ipvanu mrende. Ipvanu mrende mtsoradhi nizo Mngu yamnikani. Ye ulo mnene, katsutsaha ke mnene. C'est très dangereux, c'est la monde, ça, c'est la fin du monde. E ulo mnene, c'est qu'il est, comment on va dire, c'est qu'il est mnene, ah oui, c'est qu'il est mnene, ne veut pas se ramener. E ulo mnene, katsi prêt yake mnene. Ça veut dire quoi ? Ye ulo mnene, katsutsaha ke mnene. Ye ulo na zifuba zitsala, ngwandzo azendjeze zikaye zinene. Ye ulo na zifuba zinene, le poitrine ni nene, ne veut pas. Il veut se ngwandzo atsene, yapvunguze zike zitsala. Ipvanu mrende mtsuridhi nizo Mngu yamnikani. C'est bizarre ça. Ye ulo mnene, katsiradhi ake mnene, ngwandzo ake mtsala. Haukari, ngwandzo yake, aya, ngwandzo yake mtsala. Je ne sais pas comment on va dire, yani. Ngwandzo yake mtsala, taille fine, uko o wazungu, haro wazungu, handza mdru taille fine, il faut garder le taille, il faut garder le taille. Aya, ye ulo mtsala, pvahe, ye ulo mtsala, katsi content. Ça veut dire c'est quoi ? Ye ulo mtsala, katsi content, e mana ro wa Afrique, o handza mdru ulo grosse, harema africain, o handza mdru ulo grosse, mdru zungo zahe zilo zinene, o handza mdru ulo mnene, halafu pvahe mwanamshe ulo mtsala, katsudjibiwa, ngwandzo ake mnene, bayo ma africain, o handza mwanamshe mnene, ndro, ndro, ndro. Aha. Halafu wola ulo mtsala, ngwandzo ake mnene, e ulo mnene, ngwandzo ake mtsala, ye ulo mwaye, ngwandzo endjeze, ye ulo buhari, ngwandzo apvunguze, e pvanu ngamwendo nda hu, yani. Halafu eni mdru hadjitari mwa régime, wanasho hatru kwatsula maele, ça veut dire, ye mdru wala Komori, utsoula maele. Ipvanu ngodjo kolendri, mwanamshe mkomori, kwatsula maele, hari maele yo unenepvesa. Wa! Hari maele yo unenepvesa. Apvo ndizo ngapvo wanashe wa Komori, c'est beaucoup de femmes comoriennes qui ne mangent pas le riz. Ils mangent pas le riz parce qu'il va dire que quand il mange le riz, il va faire grossir. Comme ça, il ne mange pas le riz. C'est quoi ça ? Yani, c'est bizarre ça. C'est bizarre ça. Il y a des gens que elle grosse ne aime pas. Il veut maigrir, il veut une taille fine. Et les gens de taille fine ne veulent pas comme ça. Il veut grossir. C'est quoi ? Pourquoi vous avez, pourquoi tu es content ? Il faut rester content. Il faut rester, si toi tu es gros, si toi, c'est ça. C'est Allah qui a créé. C'est fini. Allah qui a créé. Yani, pvanu mrende zitswa, pvanu mrende, pvanu wanadamu, wallahi, kapvatsi ndrongo ndjema, hama de ka mdru haridhi ne mbapvi Mngu yanika mdru, de ka mdru haridhi, tsi bêtise, mdru natsoridhi mbapvi Mngu yanika mdru. Hayizo, mhentsi ze critique, yani, ngo wadjitinari, wala mdru ambwa, ndopvi, hari mdru ambwa ngwatsongo la salade, yani, ba salade, yani, kabasa hari kwatsula maele, mana ngudjo nenepva, ye forme ngedjo changer, il faut qu'elle change. Ipvanu mrende, yani kwatsula mba hindru ndjema, halafu wa changer ngo harimwa régime. Apvo nda hona ndro pamba hindru, wapamba ndrovi, ngotosha ula no, weka li ndrovi, parce que il a gardé le taille, il ne mange pas le ndrovi. Wasuku wandru wapva mhogo, lui ne mange pas le mhogo, ngu garde le régime. Haya, wandru wapamba maele, wala katsula maele. Et pourquoi ? Parce que lui ne mange pas le riz, parce qu'il garde le régime. Il fait le régime. Halafu, je sais pas, yani. Hata mba sambusa kwatsuhula, hata mba mkate gudugudu kwatsuhula. Ipvanu mrende. Mba mkate gudugudu kwatsuhula, il faut garder le régime. Hari mkate gudugudu ngona mafura. Oh, le mkate sinio, weo. Halafu tsi djindini, oh. Ipvanu ngamdjo nda kaenda ndahu. Ipvanu ngamdjo kaenda mwadjila tse ndahu. Ipvanu ngamdjo kaufanya. Na mwishiye bo watukufu. Eni wandzo ya honde. D'accord, pour la santé. Eka mdru nge mnene, ngwandzo ya honde, kutsorambiya ra unika ze duwa za uhonda, pvoko ngizo. Il y a des douas, il y a des vocations, si tu veux maigrir, il y a des douas spéciales. Je vous donne. Il y a des douas, tu fais 7 jours successifs. Je te promets, Inch'Allah, je te promets, tu vas maigrir, tu vas maigrir. Sans beaucoup de régime, mange, mange. Mais je dis ça la vérité. Doua de 7 jours, tu fais sept douas, tu fais sept douas avec lait. Tu prends de lait, deux verres de l'eau, de lait, tu prends le verre de l'eau, tu prends le verre de lait et tu lis sept douas de 7 jours. Quand tu lis les douas et tu bois, et tu bois, 7 jours, tu vas maigrir. C'est fini. C'est fini. Pvanu wanadamu kwana paro karadhi na mndru. Eka ngawe mnene, ngapvo wadjo udjibiwa. Eka ngawe mtsala, ngapvo wadjo udjibiwa. Wandru piya kwana paro karadhi. Kapvanu paro karadhi. Wanu me mtsoneke exemple, mimi, Djibril. Mtso djitowa exemple, djo ka énervé, énervé. Djo kamba Djibril adjiswifu, s'en fout. C'est pas mon problème. C'est pas mon problème. Moi, j'explique. Ok. Djibril adjiswifu. Ouais, ouais. Mi ntsina haja mdru adjibiwe. C'est pas mon problème. Mdru adjibiwe, atsidjibiwe, c'est pas. Amtso nika exemple. Mimi Djibril, Djibril. Aya, mwaha djana, l'année qui passait, mwaha djana. Wandru waka udo nambia Djibril unenepva. Dja mwaha djana, ndo nambia Djibril. Djibril unenepva hata basi. Ngawe mnene hata. Hulize friti ngawe mnene hata basi. Ngapvo wanambia uka Djibril, ke rupvunguze mbapvi ye taille. Sipati, wandru wanambia uka bo fundi, qu'il faut, ngapvo wanambia uka ke rupvunguze taille. Ke rufanye hata bo fundi, upvunguze mbapvi, ufanye sport indji, upvunguze. Tsamba mi tsi mpaka nifanye sport. Ngapvo dua ya ufanya, mdru tso honda. Ngapvo dua ufanya mi tso honda. Basi ngapvo wandru wamba hakuna ushinda, ngodjo ushinda ufanye dua uhonde bo fundi pvatsina sport. Tsamba ngiyo, kumi tsamini Mungu, tsamini mtrume, tsamini zo hamba ukazo kweli. Basi apvo nafanye dua pvatsi hondo, kutsona kwa tsi hondo, oui. Tsisome dua, tsi hondo, ndjenda harumwa sport. Mi ndjenda mbio, mufanye sport, mi mdru wa sport. Mi mdru wafanya sport. Sha ntso renda djo, ntso fanya, ntso some dua ze 7 jours, tsinwe mbadziwa ze 7 jours, tsi hondo, c'est bon. Tsi change, tsi hondo. Basi apvo nahonda, wala wandru wado amba tsinenepva, warida pvangu wambo, bo fundi hondo, ibidi unenepve mbapvi tsena, tsamba undanyi. Ipvanu ngamwandzo rikenda hu. Ipvanu nyinyi, ipvanu nyinyi dje, ipvanu ngamwandzo rikenda hu. Wana kamnene, fundi hanenepva, fundi ngutso nenepva, hanenepva, handjia, handja mba, handja maravu, handja djau, handja maravu, handja zifuba, handja mindo, harudetsi, hanenepva. Tsamba, ok, d'accord. Yapvatsa tsena, nasoma ila dua, nahonda, waridi, badi fundi hondo, badi fundi change, maskini, badi hondo, bese nguono tabu, bese nguono crise, bese zahamu ngizo zindji, bese ipvanu ngamwandzo rikenda hu, ipvanu ngamwandzo rikenda hu, eka mdru nge mnene bana mashaka, mdru ahondo bana mashaka, ipvanu ngamwandzo rindenda, mdru ahondo bana mashaka, mdru anenepva bana mashaka, ipvanu ngamwandzo rende ndapvi, ipvanu ngamwandzo rende ndapvi, ipvanu ngamwandzo mripvehe nda uso. Ngamwandzo nridi nnenepve tsena. Oh, alo, namnike ntsi savani kekeli ntsena. Ngamwandzo nnenepve tsena, mridi mwambe hanenepva. Nsomeni honde tsena, mridi mwambe hahondo. Uwe, on va aller où, on va aller où, so, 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 so. Narendeleze habari, narindjie harumwa ola mna kiswa. Ola mna kiswa, eda mwedje, ola mna kiswa, de ola mna kiswa, de dunia. Basi ola fundi, ola mbaba, naredjee harumwa mna kiswa rakaya, ile ridjo ndjia harumwa ze temu, ola mbaba hambiye mwana hahe, d'accord? Hambiye mwana hahe uka, ngwandzo udo towa darasa. Ngwandzo udo towa mihadhara. Basi, ngamwandzo ni usomese ye dunia, d'accord? Ngamwandzo ni usomese ye dunia, d'accord? Ushidja hudeziwa, hau critiquewa, hau wandru wahu décourager, hudjo décourager, be dunia, kuna uparo. Ye dua mdjo mnikani, mtsikani harara. Ye dua ya uhoda mdjo mnikani, mtsikani harara. Ba ngamdjo kanga pvo wanashe hatru na dzadze hatru, wadjo handza wapvunguze mbapvi, wadjo handza wapvunguze mbapvi, hasababu nde santé, wadjo handza na ukwatsudjuwa wafanyedje, ngamdjo mnikani dua iyo nimwelezeni. Mimi kado mdzishiyani. Haina mbapvi ndjo udjuwa, mi tso mdjulizani. Ntsina humdzishiyani, ntsina mbo kana hosoma inu mpaka utowe diyero au vero, no, ngamtsudjo mnikani basi, lillahi ta'ala, mtsikani harara, ngamdjo mnikani dua iyo, kapvatsi mba tabu, ngamdjo mnikani, kapvatsi mba tabu, ngamdjo mnikani dua iyo, pvatsina mba tabu, mtsikane harara, hata harara. Narendele, basi ola mbaba, ola mbaba ola hambiya ola mwana hahe uka endzo ni usomese dunia. Haizo hende harenge mna mpundra. Ndola rukwambwa âne. Ndapvo ndapvo rakaya, na profite na ndjiyo wahe âne. Ndapvo hau, ndola mbwa âne, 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 âne. Yaani ndola mna mpundra, c'est âne, ça veut dire c'est mpundra, c'est âne, c'est pas cheval, c'est pas ngamia, mais c'est âne, c'est mpundra. Harenge mna mpundra mtiti, ola mbaba, ule mbaba adungana pvale, ule mbaba ule adungana pvale, asaha amonese mwanaye ukamba dunia inu c'est difficile. Ufanye ntrongo wantru piya wa ukali radhi, yo incroyable. Yo kaino paro djiri pvapvo, wantru piya wa ke radhi, yo kuno paro para, yo kupara duniani pvale. Basi, amwambiya jeje, amwambiya uka bese, bismillah, d'accord, kapvatsi tabu. Amwambiya ka ndzo ribale mna mpundra, emna kiswa uwo, tsiparo mwamba, ngamumdjuwa ndro ndro ndro, emna kiswa uwo, ngamumdjuwa, sha ani besoin nimrépéter, ndjo ndjiyo harimwa etemu, ili mndru yadoka makini, yatsidoka na haja, uka tsi mpaka wandru piya wake radhi. Haizo, ye mna mwana wola adungane mbaba, wapashe, wabale mna mpundra, ye mbaba apashiya. Le mbaba, le grand, ye mbaba apashiye mpundra ngwendo, halafu ye mwana hahe ngwendo he mindru. Mwana asendra ha mindru, asendra ha mindru, halafu mbaba apashiya. Wapviri pvahanu pvale, opvanu wapvira, watru walamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi mbaba ula na roho mbi. Mbaba ula roho yahe mbovu swafi. Asipashiya, mwana hahe asendra harimwa mindru. C'est bizarre ça. Hambe mbaba ula na roho mbi. Ye mbaba ula kana irumbi, kana imani. Ye mbaba yapashiye mpundra, e mwana hahe yadwenda he mindru. Sha katsusikiniye mwana, yapvahize mwana. No, katsupvahize mwana. Haya, mbaba amwambiye mwana, e huishiye mna hadisi, hamba tsishiya ndro. Hamba ngamdzubu, hamba tsidzubu, hamba ye pasha wewe. E mwana apashiya. Mbaba ngwendo he mindru, e mwana apashiya. Wende, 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 wapviri pvahanu pvwasa, wandru wadje. Wandru wala, wandru wadjo amba, aibo, e mwana wola mtsovu adabu. E mwana wola mtsovu adabu. E mwana wola tsi hindru. E mwana wola katsina mastehi. E mwana wola hapashiye ngamia. Mbaba hahe ngwendo he mindru. No, no, no. Mbaba hahe kadjandjiya. Subhanallahil azim. Ngatso ndja harimwa ro flash apva. Tsikana, ngatso ndja harimwa ro flash apva. Tsiali apva. Harimwa 2 minutes, ngatso ndja harimwa ro flash. Halafu amba, e mwana ula apashiya, mbaba hahe ngwendo he mindru, ula katsina adabu. Ye mbaba amwambiya, e huishiya, hamba tsishiya. Huishiya izo yahamba, hamba tsishiya. Ye mbaba hamba, e naripashiye so wayili. D'accord. Ye mbaba ne mwana wapashiya wo wayili. Ye mna mpundra mtiti, mbaba na mwana wapashiya. Wende, wende, wapviri pvahanu. Waka wandru wala waono, hamba, aibo, wandru wala na roho mbi. Wandru wala wachichirivu.